Dongkamukam rongsopi along Karbi Students Association atum pen danglok ke-ongdung Karbi arat atum chingrumsi Phelangpi mate Kheroni along alam ke aphuthak PGR VGR along kedo a-Bihari akhei atum aphan eviction asai mate katharle asai klemvek nangpo pusi Dongkamukam rongsopi along erset prungset pen rat atum pen kachesong asai kedengpon. Labangso kachesong asai kedeng along song alam, khei dhorom alam chipupepin pensi kachesong asai dengpon. Dongkamukam rongsopi along pen Phelangpi PGR VGR alongle along kedo a-Bihari atum aphan kedo adim along pen non katharle asaisi Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengponvek nangpo pusi kehang kasar langpar om lubonpin. Non nangkeleji niphai 20 arni ke labangso PGR VGR alongle along nangkedo a-Bihari atum aphan tharlevekpo pusi cheparai nangpo. Lapen katharleji aphansi lamthe cheparai ponthip nangpo. Lapen jongsi tharleledet pulote thang chiputhekthelo ephrang ke pusi bangso kachesong along pen lamthe chepaklangpon. Thangsi reng solang pulote kopisi nanglang. Apot pini arni lahai nangchenek nangkohulu ke itum pini arni kroikre. Apela council kachari atum jongsi PGR VGR longle jongsi eviction thekthe pulote council si pini arni public pensi chesongsi council si itum public pensi eviction detpo. Tangte non apor ilitum akhei atum methang adim alongsi bang kebe keche aso atum arideng pen ereng sodun thunang rong pulote ephrang kopisi kemanji ma ke non penta angthek ke chetheklonglo. Tangte kachesong ahongklam along puthot pherangke athengno along kethan alamthe tame non ilitum arjupon thusinang. Illegal encroachment dopiklo pulote laso census abang dam pote dak illegal encroachment dopik angbong sitame pini pi apotlo political powers kedo atum pilo thana hedet ke. Pi apotlo alangtum phlung ahedet ke. Si labangso kipudam abangke as a Karbi akhei pu pen kipudun kangtung abangke non labangso 20 kachingvai along kadokave Karbi arat sitame chonghong pronglo, labangso political benefit aphan majok pen edet nangji, Karbi akhei pen Karbi akhei kesung along politics along tung cherap unvek nangji. Halapu methang adim setsi lapu-an ephan nangkachenek apot nimarli atum penta kachesong ahongklam along chetudunsi Karbi Anglong Autonomous Council atum along pen katharli asaisi dengvek nangpo pura pherangke angno ning kipung alamthe nangchepaklangdunlo. Tangte nimarli atum angton pen kethanpon alamthe puthot ilitum arjupon thusinang. Doctor Tuliram Ronghang CM alangliphan neli labangso chetai pen chiningrilo. Athe nangli labangso khei akesung along jongsi nangli methang aso aphan ma nangli cheperengji mate sobare aphan tong cheperengji ma. Lake non nangli lam mate nangli longsi nangli phutar lok alongsi lut nangpo. Athe sobare pulotangte ko-an ajakong do, methang aso pulotangte ko-ansi iphan inghonji lake methang kasonsetang kabuchetang atum ke lake chinilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.